Dönü karanığa yaklaşam yanılmasın iken Yağmurunun ahıdanına rahmeti yağmasın iken Kandan ışlanğın bağanalar tamam avmasın iken Алмағыз, құрметті тамашашылар. Әлігіне яңғыраған мінәжат тешіткәс, көптәрігіз аңлағандыр да енді. Сираттағы хазина тапсыруы бұрынғы мінәжаттарға, бұрынғы кітаптарды көйләп оқу традициясына арнала. Һәм шулай қыз біздің тапсыруыбызда бұрынғы мінәжаттарды тыңлаясақығыз. Бұл мінәжаттарды Мұхаммадиян Ярау Қазақбаев фильмінен һеҙҙең күптәрегеҙгә яҡшы таныш булған, күптәрегеҙ яратып өлгөргән Мұхаммадиян ағай Қазақбаев башҡарасаҡ. Ул үҙе Хайбулла районы Һаҡмар Бүреһе ауылынан Бөйөк Ватан һуғышы һәм хеҙмәт ветераны. Ошо көндәрҙә Мұхаммадиян ағайға 70 йәш тулды. Шуныһын да өҫтәп әйтәйек, Мұхаммадиян ағай Башҡорт халыҡ йыры 91 республика конкурсында төп призды, гран призды яулаған беҙҙең данлыҡлы йырсыбыҙ. Мына мөнәжәттәр тураһында барасаҡ тинек тапшырыу. Нәмә ул мөнәжәт тураһында тигән һүҙгә иҫкә төшөрөп үтәйек. Мына билдәле фольклорсы ғалим Салауат ағай Галиндың аңлатма һүҙлеге тел асҡысы халыҡта. Мында ул мөнәжәт тураһында былай тип әйтә. Мөнәжәт ғәрәпсә Аллаға ялбарыу, маҡтау һүҙҙәр әйтеү. Башҡорт халығы ижадында мөнәжәт тип бәйеттәрҙең өгөт-нәсихәт, кәңәш биреүгә ҡоролған, тәрбиәүи мотивтәр менән һуғарылған бер төрөн әйтәләр. Ҡағиҙә булараҡ ул мотлаҡ рәүештә дини доғалар уҡылған көй менән башҡарыла. Башҡорт халыҡ ижадының бер төрө булараҡ мөнәжәттәрҙең активлашып китеүе, бәйеттәр менән айырылмаҫлыҡ булып берләшә барыуы, унда уҡыу-уҡытыуға бәйле проблемаларҙың күтәрелеүе менән бәйле һәм 20-нсе быуаттың баштарына ҡайтып ҡала тигән Салауат ағай. Һәм бәйет, мөнәжәт традициялары 20-нсе быуат баштарында күп кенә шағирҙарҙың, мәсәлән, Мәжит Ғафури, Сафуан Яҡшығолов, Шафиҡ Әминев ижадында ныҡлы урын алғанын әйтеп үткән. Яғни, мына был турала ғалимдың һүҙе. Мына күптәребеҙ әлеге көндә лә урындарҙа, райондарҙа, ауылдарҙа концерт ваҡыттарына ҡайһы берҙә мөнәжәт башҡарылған ишетәбеҙ. Һәм шунда, моғайын, иғтибар иткәнегеҙ барҙыр. Уны хатта һыҙыҡ өҫтөнә алырға мөмкин. Мөнәжәттәр, әлбиттә, дини доғалар көйөнә уҡыла. Әммә мөнәжәт ҡайҙа ижад итеүенә ҡарамаҫтан, мөнәжәт башҡарған урындағы халыҡтың моңо, йоғонтоһо барыбер ошо мөнәжәт башҡарылғанда ярылып ята. Сөнки был көйләп уҡыла, ә көй ул моң тигән һүҙ. Яғни, әйтәйек, башҡорт халҡында ниндәйҙер мөнәжәт, сит яҡтан килгән мөнәжәт башҡарылһа ла, был мөнәжәтте башҡарған саҡта башҡорт музыкаль фольклорының йоғонтоһо ярылып ятасаҡ тигән һүҙ. Шуныһын да әйтергә кәрәк. Ғәҙәттә, мына шундай күренешкә тап булабыҙ. Оҫта мөнәжәтселәр, алар оҫта йырсыла. Хәйер, был йәһәттән беҙ тапшырыу барышында үҙебеҙҙә инанырбыҙ дип уйлайым. Мөхәммәт ағай, мына ошо мөнәжәттәрҙе башлау алдынан, боронғо китаптарҙы көйләп башҡарыу алдынан шуны әйтеп үтәгеҙ. Һеҙ уларҙы ҡайҙан, ҡасан, ни рәүешле отоп алдығыҙ? Был мөнәжәтләр бары ла әсәйем мәрхүмдән мираҫ булып ҡалған ҡомартҡылар. Әсәйем муллағыҙ булды. Бер мулланың берҙән-бер генә ҡыҙы. Миңә йәш тулыр-тулмаҫтан ғына шул ҡартатайлар мине алып аҫрап үҫтереп, үҙҙәре шул барына ла боронғоса өйрәттеләр инде. Көйләр, алар бары ла әсәйем көйләп уҡыны. Бик тауышлары шәп, һәйбәт булды. Ул йырсы булманы, йырсы булһа бик шәпле йырсы булыр ине. Сөнки тауышы аның һәйбәт булды. Шул минең күңелгә, шул китапларҙың көйләп уҡығаны күңелгә һеңеп ҡалды инде боронғо китапларҙан. Мына боронғо китаплар гел көй белән уҡылалар. Даже көйһөҙ уҡылғаны ла көйләңкерәп уҡытырға инеләр. Үҙенсәлекле, хәҙерге уҡыу шикелле түгел, үҙенсәлекле. Мына хәҙер башлап китәйек Мөхәммәдия китабынан. Мөхәммәдия китабы Мөхәммәд пәйғәмбәр турында яҙылған китап. Мәфғарин тигән, хәтта ул күпләргә аңлашылмай, шулай ҙа Мөхәммәд пәйғәмбәрҙе
данлап, мактап әйтелгән мөнәҗәт. Буны Мәүлид байрамнарында мөмкин укырга. Мәфгәрне ямлай хандан шафаат магдани Мәккәлә тугдың Мәдинә ясра кылдың мәскәни وصلت الله يبان فقيره أيلق المسر غني تشتكون لم يا محمد يا مرضو لرسني يا نمر يا نذراني يا نلر يا نذر أنا إلى مخوب يا مال منيت شندا كرمجاي رؤية لا يملا مقصودا مرادم إرمجا وغباري خاك كباي باش إجبيسر مجا تشتكم لم يا محمد يا مرضو لرسني كيدرب يان من aldı kılmadın hisse iltifat Muhammed'e kitabı üst türlükü bilen okuytarayın esema buna ikinci bir türlükü Sunadam yennete kirdi kamu devletlere irdi Tibra bol hudinde Muhammed'e kitabın hudu Aryağın bulan bilmeyim indi. Şolayda Esey merhum kartayğaz oşu köy bilen gel, oşu aytıp uqып yürü turğayının. Bu dünyanın vefahı yok, hemen yevri yafahı soğuk. Ahırda keydirer gülmek, yine verilen yakahı yok. Ягъни бұрынғы китаптарды укыган көйдәргә укымышлы, зыялы кешеләр үзләре дөньяга карата карашын, фаны дөньяга карата мөнәҗәт итеп чыгарып көйләп йөрү булып торган инде. Шуннан инде ошо Мөхәммәдә китабының көенә тагы бал инде Мөхәммәдә китабын хүдә түгел, шәкертләрдән борынгы язган инде мөнәҗәт инде яр дип әйтһәң дә нимә дип. Köylerde köyleler köylep Xudanın zikrini heylep tavap uskan yerin ezlep medet tilep Mevlana Haman da saqray kekkuk uşandak hem sağilay suq anın avazları bikehuş işedenler ula bihuş Kitadğa tağdahi bir qoşanın avazları bikehuş işedenler ula bihuş Aqdma yaştı kudlerden Zikr qildahi turgayga quna har bir qurayga sana uqiki xudayga Aqdma yaştı kudlerden Kurun kullerdagi baqahna tasbiq ider haqqabın iştib gıvretal halqa Gıvret alha anlardan Aşılar Muhammed'e kitabını köylüyor. Рәхмәт янагай, бына кызганычка каршы без борынгы китаптарды гомумән көйләп уку традициясын онытканбыз. Айруса хәзерге буын, урта буын, яшь буын, шуга тыңлап ултырган кеше худ арасында таныш худар ишетеп калһалар, мәгънәһен ысқындыруы мөмкин, аңламай калуы мөмкин. Шуга кыскасы гына аңлатмалар бирү тәгелине. Köylde köylәләр köйләп Худаның зикрine һөйләп тавып үскән yerен эзләп мәдәт теләп мала көс хәл теләп беләсе. Шулайрак инде моны аңлатып утырам дип урак булып китә. Аңлашылды. Кыссасыл әнбия дигән китап инде пәйгамбәрләр тарихы дигән худ инде кысса тарих пәйгамбәрләр, әнбия пәйгамбәрләр. Шул пәйгамбәрләр турында язгандан һәр бер пәйгамбәрдән тарихының хугынан şiirler yazılgan indi. Ama benim nisektir Esey merhumdan okuyan vakitte o İbrahim Peygamber turunda yazgan bir şiiri ifte kalgan. İbrahim Peygamber zamanında Namrud degen büyük padişah olgan.
Ул мин Ходай дип йөргән. Дөньяда үз кеше мин Ходай дигән инде. Муса пәйгамбер заманында Фиргаун мин Ходай дигән, Ибраһим пәйгамбер заманында Намруд мин Ходай дигән. Безнең заманда ошо хугышугынан бер сәятел мин Ходай дип йөргән. Шуңа үз кеше Ходай дигән. Намруд кабер күрәсе әйткән, ошо быелгы туган балалар һинең башыңа әйтә дип. Ибраһим бөтә балаларны үлтереп торган Ибраһим пәйгамбәрне шу Тавташараны касырып алып киткәннәр инде ошо Намруд үлтермәгән дип. Шунда шул Тавташаранда яткан нына менә шигырь Өйдә туган бармак ингән тауда торган Ибраһим, йолдыз аңлап айны тыңлап көнгә таңган Ибраһим. Атаң дерсә әйтер кем атаңның тәңресе, диде Намруд ата тәңресе дә сорган Ибраһим. Атаң тәңресе кем? Тәңре Ходай дигән Намруд дигән инде шуны. Шуннан инде Ибраһим пәйгамбер әйткән, син Ходай булһаң да, һинең үлемең бер себендән дигән. Шул нисектер ул шуннан хәвефләнеп, без биналарны бер себендә индертмәй, без карауллар куеп хакланган себендән. Ошо әллә дөрес сөйләм икән дип хәвефләнгән. Шулай да кайда баһала бер себен инеп китеп, ошо танавына инеп китеп, эшләп, мейе кортлап белгән. Шул Ибраһимде менә дигән идәләйт. Намруд фажир Ибраһимде утка алган, парвардикар ул утты гүлзар кылган, иманһызларның йөзләре кара булган, пәйгамбәрем утысында имен калган. Шул Намрудтагы шул Ибраһим пәйгамбәрне утка аттырган. Ошо кыссасыл анбия көенә менә Бабиштин шигырьләре, Тукайдан Шүрәл дигән шигыре, Бабиштин бер шигыре бик һәйбәт ишәрләр. Saf kömüştey yerlarımdı yerlamam altın üsün yerlayım tik saf kömüştey saf yürü halkım üsün seske kubuk yerlarımdı yerlamam zavkım üsün yerlayım tik seskeley kızlarga bay halkım üsün. Buna şu Babiş'ten şuuru şu ki bilen gelip sıraydı. Tukaydan Şureli Kırlay. Nakkadan artında vardır bir avul kırlaydiler, yerlaganda köy üstün tavukları yerlaydiler. Garsa anda doğmahanda min biraz durgan inim, yerde azmadı tırmalap sesken inim urgan inim. Ol avuldu hiç unutmam her yağı urman ini, ol bulun yeşil ülenler hat falan yurgan ini. Buna şulay yazısıları buldun. Шагырьләребезнең менә Тукай Бабиштарны көйләп укыганыгыз инде бала сакта. Борынгы традиция хакланган. Хакланган. Китаптар уку традиция. Акмулла шигырьләре көй белән укыла. Шамына Сүбәт аль-Газизин китабының көенә һәлең. Сүбәт аль-Газизин дигән китап Суфияллар хәзрәтләренең китабы. Ул Суфияллар бик шәпле шагыйрь язучы булган инде. Ул 4 китап язып чыгарган. Мурад аль-Гарифин, Маслак аль-Муттакин, Мурад аль-Гарифин, Сабат аль-Газизин, 4-сен исемен белмәйм. Ана шулардан арасында Сабат аль-Газизин көйләп гел укыла торган инде. Менә Мөхәммәд нагай Худангай әйтеп үтәйек. Ахмад Заки Валидинең Хатирәләр китабында Суфи Аллар хәзрәт турында мәгълүматлар бар. Суфи Аллар хәзрәттең шигырьләрен атасына Заки Валидинең атасына яш килеп йөргән Муллагол Суфи башкара торган булган төркисәлә, фарсы телендәлә. Ул 12нче буатта Бохарда яшәгән шагыйрь бит инде, бит. Гомумән бу мәктәп, Суфилар мәктәбе, менә бу юнәлеш. Ул Әхмәт Ясауидан килә бит инде 12нче буат. Шул турыда язган. Шуга бик менә бу әсәрләр ул югары кимәлдәге шигърият өлгеләре дип әсәһаның язып ала торган булган. Закидан да бәләкәй Закидан ятлата торган булган. Менә шуны әйтеп үтәйек инде. Халыка кылдым фәрәгат хубани ben irirmen bendelerden adığını
Kerse benden mında bolsa Rusya yüzlerin ağayla gelmek şerkeni Halika gafveyle utken başıma Yakşı kullardı gatakil kaşıma Gursunda kilse iki sorgısı Anda sen rahim eyle yalgız başıma Halikağa ilmen uzun noksanımayı Küp yafa kıldım üzümden yanıma Zat-ı pakından gınayet bulma Ise şansım yok gamel kılganıma Halika tuktum ibadet tasını Sen tüdersen benden iken kasını Kulların bulgansa isyanlarıga Akıdırsan mağfiretler yasını Махмет нагай тамак кеп пәсәй ятып ултырган. Мына ошо Сөбәтәл Газизин китабының икенче көйе Сәнәнил Халикат дигән бит әле. يستغفر في بلن سنان الخالق غبر وأفلاك يهانا حكمني كرهت مطلق ديدي غبر مدار نظام إيخوت بني آدم قان جسم الأرقود Balık karnında bir sahip kiramet Şüle ultardı vasıktı selamet Halilullah üsün yandırdılar nar Kadem koymay uşal ut buldu gülzar Мына бул китапта тагы яман тел турасында Мына ошо тел белән ошо Сабатыл Газизин нейләре Yaman tel şumluğa hargaytır yüzüngde Tüben başыңды tilmirtir küzüngde Yaman tel şumluğa yanğa ırgay Ütüb yandin vaga imanğa ırgay Yaman tel iki yıhanda zarardır Gahı gısyan gahı xawfı xatardır Мына әйткәндәй безнең мәшһүр галимебез фольклорчы галим Әхнәф Харисовның Башкорт халкының әдәби мирасы дигән китабында ошо борынгы кулъязмалар, борынгы китаптардан ул дидактик шигырьләр, мөхәббәт шигырьләре дигән бүлектәр билдәләгән. Мына бул әле генә башкарылганы ул дидактик шигырендә өгөт насихат, әхлак тәрбияһе, яман тел турасында. Ошо Сабатыл Газизиндик ана нәфси турасында Himez köp kılma bul tışlak etinde Kuturup yarmağaynaga bitinde Yılandı asranın nese yılani Uluğ bulgan hayyan üstün ziyani Üteptir kul bilen moynun tutardin Haterdir köz kılıp başın yutardin Baya nefsi yılan dey Ana nisakla asrahan şul hatlı bunun Korkunusu üstün dey Başına moynana tutup alıp moynun kayırıdan öte ödündeki tatı şu nefsini etkeni. Muhammed nagay mına Hakka Şükür degan kitap var. Hakka Şükür degan kitap var. Vat onun köyü bulay. Hakka şükür yezenem her an kim oldar kadiri menden yarattı olu bedi insan anın emrindedir ekvar. Tüzen oldur kamu resmi odur ahya iden cismi karakter kemanın ismi kamu dilde bula dastan. Ese merhum bilmem öyle sağardım Allah diye oşu neyge oşu geyge oşu kartayga suriye okup yere turgayım. Ömürler yetse 80 sal alif boyan bulur müştel ki hiç kim sormayın sahal dofiş ahbab tuğanlarda. Kuluna alıban tayak karanuban uyak buyak durup basarga yok ayak basarsa başı eğlenir. Akizar yaşı yüzüne düşeyser başı tezine erinler katak uzine kurenler anı yerenir.
ошогойга Токайдын баягы ялкаулар арам тамак бир тилде иштемей ашап яткандарга сыгарган күйе тоже хәйбәт килеп сыга. Сығып ескені бұшатқас хуылып ятыр күнін сәртер, түнін сәртер, бұна химметлері хайха. Бұл Тукайдың бұл худдары бүгін де бек кәрәклі худдар бұл хаңғырай бит. Мына хәзір осы орында бәлекей генә бір худ менән туктап үтәйгәндә Әхнәф Харисовтың Башкорт халкының әдәби мирасы монографиясында 3-нче бүлектең атала классик көнсыгыштан ингән әдәби кумарткалар дип атала. Менә шунда әле генә без әйтеп үткән Әхмәт Ясауи Дивана Хикмәт шигырьләр ентыгы китабы белән билдәле булган 12-нче буат шагыйре. Менә шуның турында әйтеп үтелгән һәм артабан аның шәкерте, мөрите һәм шәкерте булган Сөләйман дигән әдип турында әйтелә. Сөләйман 1186 елда үлеп кала. Аның псевдонимы дип әйтәйекме, ога халык биргән исемнәрнең бере Бакырган, Сөләйман Бакыргани. Бакырган дигән китап калдырган шагыйрь. Менә шул Бакырган китабы нан көйдө Мөхәммәд Нагай исләй һәм ошо Бакырган китабының көйе буенча мөнәҗәттәр укый ала. Мен әйтергә әйтәм, менә әле башкарылган үдүктөр, башкарылган мөнәҗәттәр, улар галимдар билдәләвенчә көнсыгыш, классик көнсыгыштан ингән безнең әдәби кумарткаларыбыз. Бакырган китабына күсәр алыннан менә шуны әйтеп үтәйм дигән Мөхәммәд Нагай. Менә хәзрәт Гали китабын шул Бакырган китабы көй белән укыдырам. Benim atam Gali el-Murtazalar, kayın atam Muhammed Mustafa'lar. Tip şol kitapta istep kalgan. Şu köy bilen Babiş'ten Gazazil degen şiiri. Nişleyhin kalbinde ak edip olmağaz, kekri varmak baştan uktuz bulmağaz, mağrifet tevfik bilen birleşmegaz. Vızdanı aklı bilen sırlaşmagaz. Tukaydan yanı kisik baş degen şiğirla şunun bilen heybet gidip gayna. Minglibay var tez karahmetti sakır, saptı gitti Minglibay şatır sotur. Ütmegendir köz asıp yımgan zaman, kildiler yetti karahmet behlivan. Шуннан ошо Бакырган китабының көйнә Тукайның тагы бер шигырын хәзер яратып башкарагыз. Якын дуска һиңә миннән кәңәш шу. Yakın dostum hine minnen kengaşu, kişilerge sırındı heylemez bol. Isinde nerse yanganın ödün bel, ödün kaygır, ödün yılla, ödün kel. Asıp yaşsın hazinendi yürekten, hileşme bir de artık hız girekten. Kişiler ansa ödülerin hüyerler, bakıt hizlerden üstünden gülerler. Olar yırtkız, olardan sitte bulhin. Olar varsa buri bir yakta turhin. Шуннан ошо Бакырган китабының көйнә дип әйткәнегез мәле Мөхәммәд Нагай, менә картатайыгы дешкын әйтә торган булган балам тәкәббер булма. Шул китаптан көйнәме? Иблис Газазил дигән фирештә булган. Тәкәбберлек аркасында. Шул тәкәбберлек аркасында узмактан куылган. Шул менә Tekabber hatırına kilse filhan, Gazazil kıssasını yadına al. Шуннан менә Мөхәммәд Нагай хәз битендә бала сактан Акыйр авылында тәрбиялә картатай кызларның тәрбиясендә үткәнегез. Менә бында әйтергә кирәк, безнең башкорт халкында борындан кан бабалар мәктәбе күренеше, кан бабалар тәрбиясе дигән олы бер күренеш булган бит инде. Хайлап алып баланы укымышлы, арудың абруйлы кешеһе ару өчен тәрбияләр булган бит инде ошо баланы. Монда күрәһең, минеңсә, һезнең картатайыгыз ошо күзлектән дә уйлап тәрбия биреп калдырырга, укымыш бирергә, аруга бер тәрбия булһын, аруга бер акыл өйрәтүче, әхлак һәм башка ошондай мөһим мәсьәләләрне хаклаучы кешеләр кирәк дип тапшыргандыр дип уйлыйм. Şolay buldu şol. Ular bek tırışıp mene öğrettiler indi bakırlar. Değil mi?
Ул вакытта инде вакытында сыкканда кайда барганда деньги мыскыл эткелдилер, шулай булса да үйрәттеләр инде. Шул төрмәлә утырган вакытта атай белән куша бергә төрмәгә утыртканнар, шунда атай сыккан вакытта барлык кайгысы булган Мөхәммәдиян укый алманы дип. Бүтән бер мәл кайгырман, шул мин укымай дип. Һезгә бөтә белгән бере өлгерә алмадым дип кайгырганда. Кайда уларга бирергә инде, улар бик Укымышлы. укымышлы кешеләр булды. Балам белдә кисәңә халда гой, белем кисәлә яткан акса белән бер, кай вакытта кирәк, шул вакытта Алла тотынам дип. Шулардан калды инде, әз генә булса да бер мирас. Һәр хәлдә менә бу һезгә улар бит инде классик көнсыгыштың кумарткаларын тапшыргандар. Һәм шуны да әйтергә кирәк, һезнең авылда бит мөнәҗәт сыгарган кешеләр дә булган бит әле. Менә Хөсәен карттың кустыһы Гайнетдин Сагынбаев балаларга бүләк дигән мөнәҗәт сыгарган дигән әле. Урында сыккан мөнәҗәт. Onun күп нейләре була торгайны. Шунан Шуны тыңлап Ulan алмадым. bir gene kuplet bir dime, menüjette tügül bir kubine. Salma urna kartuskaya şakırt halfe, üstünde la kısıp tıra bilin pelta, urus bulup urna emtip yürü hakka, hiç tutmaylar balakmakla şeriat. Şunlar indi, ni emir tip, ballarga bulak tip verse. Ni emir kıldı bana ul zelil, yemlesine inanıp kıldım kabul. Kanki şeydinlahi kıldı ul beni, anlayu bandari gitti ben ani. Nese tanırsan hakidiyen sana, şöyle tanır bende yu aygıl ana. Bilen iman sike subuti ya sifat, ani bilmek bendelerge farziyat. Hayy samiği mükevvin basir, hem galime hem müride mütekellime kadir. Şulay aytып iftiğalganlar şular indi. Артаба менә безнең төрки халыктарның олы кумарткаһы Йосыф менән Зөләйха китабы бар бит әле. Аның көйләрендә һез Мөхәммәд нагай беләһегез һезгә өйрәткәннәр бит инде заманында. Әйе, Йосыф китапы тоже көй белән укый торгайны укыла. Шул менә Йосыф китап көе белән Әсәй мәрхүм Себердә хөргүндә сакта сыгарган münajatlarını bir iki aytып biteyim. Köyde istiğallar olsun. Esir bulup ayrıldık aziz başım, şol sebepten ağalır gözden yaşım. Akmağın bizden gözden ay yaşı biz, din düşmanlar bizge yoldaş buldu imdi. Sevit eski flakların kim boyagan, bal seferden odakların kim oylagan, hesabı yok buldun yalakan ilagan, bir Hudayım fazlın bilen kutkarım deyip. Baltabıskı tutup daldı bileklerim, İzke düşe yana minin yüreklerim. Kabul etin bir Hudayım dileklerim, bir Allah'dan şunu ümit etebileyim deyip. Yani barında okup durmayayım da. Anlaşılan mында Йосыф менән Зөләйханың китабы көйе инде. Шулай ук Акмулланың şigirlari. шигырьләре. Акмулланың bir şigiri, o'sha Yusuf kitap köyi bilen Akmullanın köp şigirlari. Endi şu köy, o'sha borongi kitaplar kiyinen. Mana bir şigiri o'sha. Bulmayık dört ayaklı mal şekilde, kıvargan yapraksız tal şekilde. Baksala yigit eden kurkemlene, gilim bilen hudhilehe bal şekilde. Mana şu Akmullanın şu şigiri, Yusuf kitap köyi bilen. Yerden İtek kitabının Eye. көйләре бар дигән. Yerden ite. Zamanı ahri bulha neyler bolgay, dünyaga türlü fitne dolgay, galimler sağır isip zina kılgay, andin artık taqiga japtın nari var. Seyyizede galimler sağır eskay, halal koyup haram işke haris bolgay, hakta galabele kapusun tamam askay, andin artık taqiga japtın nari var. Yerden ite. Монда әхлак темаға күтәрелә бит инде. Әхлак исафлык. Шуна менә Исмагыйль пайгамбар китабынан өҙөкләр. Әйе. Ана Ибраһим Ибраһим пайгамбарны Алла Тәгалә аның Худайга тогрылыгын һынау өчен шул улын курбан аның бүтән һилеп тормаймы ди. Kurban ederler. Talep etkenler. Hınarga edi.
Ана шунда улын Курбан итәргә нишләмәгән инде. Шул да менә шул китапта әйтә. Башы кара күк кускар, Фирдәүс утын утлар дип шул баягы нигә ибәрәйде. Ябрайлар кылды, шул. Менә харык кускар. Шул ана шул көй белән укыла торгайны. Шуннан Софи Нақшулдың вәли һәргиз мусулман булманы дигән бер шул Мөхәммәдия китабының көенә язылган инде. Шул әхлак темалар турында инде. Sağsan divanasan bilmem ne türlük yanısan Hakkı batın din yüze kılmaz nesik insanısan Ruzu kılgıl yanına bir nesik mihmanısan Sofi Nakşuldun veliye hergiz Müslüman bulmanın Sofi oldur evveli imanını bilmek gerek Farz-ı vacip sünneti hem müstehak kılmak gerek Bu şeriatın sırağını ilkine almak gerek Sofi Nakşuldun veliye hergiz Müslüman bulmanın Sana hakikat sofilardan hudleri yalganı yok Adı burayı nefsisin yüzün kara kılganı yok Dem halıp arka ırıp halktan neme alganı yok Sofi Nakşuldun veliye hergiz Müslüman bulmanın Sana hakikat sofilarına mahremge kudhalmanı Az yiyip, az huzlep, az uhlap hüskülmene Balı sıfatlı sofilar her lahza gafil bulmanı Sofi Nakşuldun veliye hergiz Müslüman bulmanı Sofi mandirsan veli oldun nefesinin bendehi Sofi mendidi bulup sen ahiret şermendesi Tevbe kıl insafa kilgeli ey tamuktan bendehi Sofi Nakşuldun veliye hergiz Müslüman bulmanın Sofilik kılhan havas kılgıl günahlardan yarak Nasıgılardan kesip dünyanı kılgılı üstolak Bılı sıfatlı sofilardan kurbanı bulhan yakşırak Sofi Nakşuldun veliye hergiz Müslüman bulmanın Мына бұл бетінде Мөхәммәдия китабының көйіне башқарылды бетінде. Мына соны ихтибарға лайық меніңше біздің данлыклы Қурайсы ағайыбыз болды, мәрхүм инде Кәрим ағай Дияров. Бик көп көйләрді хақлаған кеше ул. Моң аманатыбызды келер буыннарға тапшыруды хәстерләгән ағайыбыз. Шул Кәрим ағай Қурай менән Мөхәммәдия китабының көйтеп, Қурай менән айырым уйнарга ярата торгайны. Ягъни һәм тагы шуны кызыклы хәзерге Әйбәл районыннан сыккан бит инде Сәсән шагыйрь Шафиқ Әминев Тамяни. Аны халык арасында Шафиқ мулла дип йөрткәннәр. Менә шул Шафиқ мулланың Урал бәйте бар. Һәм шуны Әбәлил Баймак тирәләрендә менә ошо көйгә башкаралар Урал бәйтен. Ягъни менә бу көйне халык якын итеп кабул итүе Үденсә аны калыплаштыруы, үденсә моңлатуы ул осраклы түгел бит инде, шулай бит. Якын кабул иткәндә үзенең моңын өстәгән, башкорт моңын өстәгән. Шуңа күрә менә тапшыру караусы хөрмәтле тамашачыларга ошо урында мин бу хүзләрдә осраклы әйтмәдем. Без бу мөнәҗәтләрнең борынгы
әдәби ҡомартҡы булыуҙан тыш, әле генә әйтеп үттек бит инде, көнсығыш, беҙҙең классик көнсығыштың әдәби ҡомартҡылары беҙҙең башҡорт ерлегендә һаҡланған рәүеше. Бынан тыш уларҙың бына көйө мөһим. Көйҙәрен белеү, уларҙы әлбиттә бөгөнгө көндә архивтарда, бәлки фольклор фондтарында барып тыңларға ла мөмкиндер. 60-нчы йылдардан бирле фольклор экспедицияларында яҙып алынған мөнәжәттәр ҙә барҙыр магнитофондарға. Үҙ күҙең менән күреп, үҙ ҡолағың менән ишетеүгә етмәй бит инде ул. Ҡайһы берҙәрҙең әлбиттә ноталары ла баҫылған. Бөгөнгө хазина тапшырыуында беҙ бына ошо һирәк осрай торған мөмкинлеккә беҙ эйәбеҙ. Мөнәжәттәрҙең боронғоса башҡарылышы, көнсығыш, классик көнсығыштың әҙәби ҡомартҡыларын ишетәбеҙ һәм шулар ниндәй көй менән һаҡланған беҙҙең башҡорт халҡында. Мөхәммәт янағай, менә беҙ мөнәжәттәр тураһында ғына һөйләшмәйек әле. Менә Зәки Вәлиди, әйтәйек, ул Ҡөрьәнде бит инде бик яҡшы белгән кеше. Үҙенең хәтирәләрендә әйтә, мөмкинлек булған сағында менә мәшхәр һуғыш ваҡыты 19-нчы йылдар, шунда мөмкинлек табып, Ибраһим дуҫы Ҡасҡынбайҙың ҡәберенә барып аят уҡып китә бит инде. Шунан 1942 йылда барып, Ғәлимйән таған дуҫының ҡәберенә барып, Венгрияла табып, шунда аят уҡып һәм 4 юллыҡ башҡорт халыҡ йырын шунда соҡотоп яҙҙырып китә. Яғни, бына ошо аяттар һәм башҡорт халыҡ йырҙары нисектер бер-береһе менән яҡынлығы ла бар бит. Көйө, моңо һәм бурысы буйынса. Әхлаҡ бурысы, изгелек бурысы. Шуға менә мин әйтергә теләйем, беҙҙең аяттарҙы уҡығандағы вәзен һәм мәҡәмдәр ҙә бит беҙҙе бик ҡыҙыҡһындыра. Шуға бәлки Ҡөрьәндән бер-ике аят уҡып. Беҙ Уфаны телевизордан күрә алмайбыҙ. Радионан да аны һәр ваҡыт тыңлап тороп булмай бит инде. Шулай ҙа һирәк аяҡ ишетеп ҡалам. Хәҙер ғәрәпкә оҡшатыңҡырап уҡырға эшләйҙәр. Сөнки уларҙан бәлки боронғо һөйләр. Ғәрәпләрҙә беҙҙең ата-бабалар беҙҙе ҡаран тәүләрәк күргәннәр, тәүләрәк белгәннәр. Шулай ҙа үҙләренә Ҡөрьәнгә бына әсәйләр, ҡартаталар 3 төрлө көй белән. Мин бер көйөм менә уҡып күрһәтәйем. Ғәрәпсә түгел инде, башҡорт моңо менән үҙҙәренең сығарғандар инде. Шулай ғәрәп аңы белән мин әйтә белмәйем. Шулай. Мына «Лә йәстәүи» тигән бер аят бар инде. Шуны уҡып ҡарайым. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الذي عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ошо орында тағы мөнәҗәттән ситкә китеп үтәйек. Безнең эпостарыбызны 60-нчы елларда әле галимнәребез халык арасында башкарылган рәвештә ишетеп язып алгандар. Ырымбур өлкәсендә Рәхилә Тәләкәеваны, онан Акка Куланы язып алгандар. Шон башка урындарда Курган өлкәсендә язып алгандар эпостарны. Эпостар әле янлы рәвештә башкарылып яшәп килгән вакыт булган әле. Менә кызганычка каршы без бүгенге көндә эпостарның башкарылган рәвешен халык арасында саратуыбыз бик һирәк, хатта юк дәрәҗәсендә. Ярар Акка Кула, Кара Юрга эпостарынан, Коңырбуга эпостарынан көйләп башкарылган урындары хәзер ер булып яшәй бит инде. Менә Алпамыша эпосы, Мәхмәт агай, һез минең белүемчә Алпамыша эпосының көйләп башкарылган урындарында отып калганыгыз бала сакта. Мен Алпамыша әкиятен һөйләй торганлар инде. Әсәй мәрхүм дә һөйләнә, ул шул аны бер игътибарламаны инде вакытта шул инде ошында көйе менә көйләп әйткәнде ошолай. Алпамышаны үле түгел тере, тейләр яткан ере зиндан, тейләр ашаганы күмер, тейләр Кара кадым кил, кадым канатыңа хат, ядым барсын ылуга тапшыр, кадым дип шулай итеп көйләп укый торганнар. Шулай ук тагы Мәхмәт агай, менә борынгы ошо әкиятләрнең береһе төрки халыктарында таралган шикелле ул Сөлмәк ана әкиятеннән. Тоже әкият була торган, аны һөйләп утырна, шулай итеп менә ул Сөлмәк анай, өйһезлектән үлдем анай дип әйткән икән бер кыз. Мен әйбәт кенә өй каршыһына килеп утырган дип шул көй ошо лайнер арыягын әйтеп тормайм. Менә без әле ошо тапшыруда Мөхәммәт агай Кадакбаев башкаруында Мөхәммәт агай Кадакбаевтың хаклавы ошо көнгә килтереп иткерү аркасында халкыбызның борынгы мирасыннан иткиткес өлгеләрне тыңлап кинәндек. Уларны безнең галимебез, мәшһүр галим Әхнәф Харисов юкка гына классик көнсыгыштан ингән әдәби кумартка дип атамай. Һәм менә монда без ханап үттек бит инде ошо китаптар, нинди китаптарды ул әдәби кумарткаларның өлгеләре дип ханап үтә галим. Һәм ошларны нисек элек көйләп укыгандар, ошо традиция, безнең югалган традициябызны әле без үз күзе белән күрдек, үз колагыбыз белән ишеттек. Менә Әхмәт Зәки Вәлиди туган үзенең хатирәләрендә әйтеп үттек бит инде Муллагул Суфыйды еш кына искә ала. Менә шунда Әхмәт Зәки Вәлидиның әсәһе ниндәй укымышлы кеше. Менә ул фарсы, төрки телләрендә башкарылган мөнәҗәтләрне кинәнеп тыңлай торган булган бит инде Муллагул Суфыйдан. Намаздан соң хорап тыңлай да охшагандарын үзенең дәфтәренә язып ала. Язып алу гына түгел, ятлай гына түгел, бәләкәй Зәкидән ятлата. Ул гына түгел, Муллагул Суфый үзе Курайсла булган. Мин бая Дияров Кәрим агайда искә төшерүм юкка түгел, менә безнең моң ияләре, йырсылар, Курайслар менә ошо борынгы укударга, ошо традицияга якын торгандар дигән сүз бит бу. Муллагул Суфый мөнәҗәтләрдә әйткәннән соң төрки телдәме, фарсы телендәме Курайын алып, шуның көен уйнап ишеттерә торган булган. Ягъни безнең халкыбызда уларның мәгънәһенең дә кадерен белгәннәр, көйенең дә кадерен белгәннәр. Мәгънәһен әйтеп, һөйләп аңлатыр булса, көйенең кадерен yetkirür üçün, anlatır üçün Başkırt'ın көңілінде Курай якын бетінде Курай моңы менен тагы аңлата. Мөнәҗәттен көйен, ошо борын китаптын көйен Курай моңы менен бәләкәй балага yetkерә. Бұл әлбәттә бик фәһемле хәл дип саныйм мин моны.
Ягъни борынгылар тәрбияне комплекслы рәвештә көй менән дә, моң менән дә, һүз менән дә, эш менән дә, үзенең тәртибе менән дә балаларга тапшыргандар. Менә һезнең картатай, карсәйгеләр, атай-әсәйгеләр шуны һезгә тапшырган бит Мөхәммәд агай. Шуннан ошо әсәрләрне Адак Әхмәт Зәки Вәлиди 22 елларда ишетә нидән? Азербайҗан галиме зыялыһы Ахун Юсуп Талибзаданан ошо әсәрләрне башкарып, бактыһаң бу 12-13 буаттарда яшәгән Иран шагыйрьләре Аттар һәм Ялалетдин Румидің әсәрләре икән, шунан белә. Һәм шуны ала игътибарга лаек. Әхмәт Зәки Вәлиди авыр сактарында, зинданда утырган сактарында моны әсәһенән, Муллагул Суфидан ишеткән ошо мөнәҗәттәрне яшь кына кабатлар үз алдында кабатлап, үзенең рухын ныгыта торган булган. Ягъни моны ошо әхлакка, ныклыкка, сафлыкка, кешелеккә тәрбияләй торган мөнәҗәттәр Зәки Вәлидигә көч биргән. Кызганычка каршы без Рәсәй һәм Көнбайыш Европа ориентирында гына тар юнәлештә тәгълиматтар алдык. Безнең мәктәп системында ушулай, югары уку йортлары системаһында ла һәм был ошо тар юнәлеш тарихыбызда ла, фәлсәфәлә лә, улай гына ла түгел, музыка өлкәһендә лә. Ә бит мәгълүм булуынса, Көнбайыш һәм Көнсыгыштың тәгълиматтарын яхшы белүе һәм Көнбайыштың, Көнсыгыштың фән методикаһын тиң күреп өйрәнү аркаһында Әхмәт Зәки Вәлиди бөтә дөньяга танылган бөек галим булуга өлгәшә. Мен тапшыруыбыздың адагында Мөхәммәд агайга ысын күңелдән олы рәхмәтемне әйтергә теләйм. Алда әйтелгәнсә, Мөхәммәд агайга ошо көндәрдә генә 70 яшь тулды. Саф күңелле кеше, аның кыяфәтенә лә сыгалыр инде ул күңеле саф кешенең, Аллага шөкер. Мөхәммәд агайның сарайына карап 70 яшьтә биргән кеше мөгаен бик һирәк булыр. Менә карап утырган тамашачылар арасында ла Хазинаны караган бөтә тамашачылар исеменнән мин Мөхәммәд агайды ысын күңелдән ошо юбилей менән котлайм. Уга һезнең исемдән хөрмәтле дуслар, иң изге теләктәр теләйһе килә. Тапшыруды язган көн гыйнвар аеның адагы, тиздән изге Рамазан ае килә. Һәм әлбәттә бик үзенчәлекле вазим менән Мөхәммәд агайымның ошо Рамазан ае вакытында башкарыла торган Мөхәммәд өммәтенә яшә Рамазан да ишетү ул безне рухи яктан тик байытыр гына дип уйлайм. Ул адам пайгамбарны хак яраткан, бер уз туфрактан ян бириптен яраткан, ян бирип, иман бирип, руза туткан, безләргә руза тутмак шунан калган. Нух пайгамбар кавмына дуга кылган, ердән йөзе барсаһы һуга тулган. Шул һуда күп иманһыз һәлак булган, пайгамбарым үз кавмына кыйма кылган. Musa irdi gasası yılan bulgan, Turtağında Tengri'ge garız kılgan, Mahşar günü didarını gata kılgan, Balhuzdan yakşı demler gibret algan. Namrut Fajir İbrahim'de utqa algan, Pervardikar ul uttu gülzar kılgan, İmanhızlardan gözleri kara bulgan, Peygamberim utusunda imin kalgan. Yakup Nebi ağzan utu şöyle bulgan, 70 yıl ferzeninden cüda bulgan. Yusuf'tu ağaları kol tip atkan, 12 yıl zindanda sabır kılgan. Ol salih peygamber dua kılgan, kara taştan putalı tüye tuğan. Ol tüyeni imanhızlar helak kılgan, putahı buzlay taşka kırgan. Ol gaysa peygamber yahan gizgen, Hakkatında duahı kabul bulgan, dua birlen ulukka yan bergen, 4 kat asmanda makan tutkan. Davut irdi timir zimimde kılgan, Ayup irdi kurt üsre sabır kılgan, Uyağı bıyağınan san görüngen, Şundala namazını his kuymagan. Süleyman tahtı bilen kukka ıskan, İbrahim kunakkilhe karşı algan,
Исмәгыйль хак юлында корбан булган, безләргә корбан салмак шунан калган. Иманһызлар Закариягә ара тарткан, Юнысты һау эсендә балык йоткан. Хозур Ильяс был дөньяла тере йөргән, дарманһызга һәр ердә ярдәм биргән. Hud qavmini yel bilen helak kılgan, Lut qavmini taş bilen helak kılgan. Avliya qaysysı peygamberdir, İskender Zülkarneyn talaş bulgan. Dahide Nebiyullah İshak digen, Yahyanan kidaylik miras kalgan. Jiryis Nebi iki kude hukar bulgan, Kuz yaşının bitinde urnu kalgan. Bir kavimde din göndegen Şamgun iken, imanhızlar Şamgunga inanmagan. Yabrail aygay halıp helak kılgan, Duzakta imanhızlardan urnu kalgan. Ol Resul imanhızlarga gizzat kılgan, Ebu Cehil emrin tutmay imanhız bulgan. Ebu Bekir peygamberge hamra bulgan, Şehriyar Ömer Osman Galyarslan. Muhammed ümmetleri yaranları, Hasan bilen Hüseyin ulanları. Gali atlı Allah'ın arıslanı, Kukrehe yarlar ine imanhız zahri. Günlerden ey gün yakşı gayet günü, Tünlerden ey tün yakşı kadir tünü. Ünlerden ey ün yakşı Kur'an ünü, Yakşılar kulak alıp tınlavını. Allah'ın arıslanı irdi galey, Kukrehe yarlar ine imanhız zahri. Ümmetlerim deyo galen fahri, Sünnetin tutha gerek ümmetleri. Muhammed Mustafa'nın derdanası, Bibi Fatima peygamberden kız balası. Hasan bilen Hüseyin oğlanları, Şehit bulgan Kerbela'da ikilesi. Peygamber Medine'le yatıp durur, Kuluna Kevser şarap alıp durur. Ümmetlerim kilemedip bakıp durur, Atağından da şefkati artıp durur. Orada zekat bir malın üsün, Orada tutup fıtır bir yanın üsün. İki urun yaratkan bende üsün, Ni kılhanda kila kur Huday üsün. Biri tamuk, biri uzmak, İk urun var, Yakşı adamlar uzmakka doğru barır. Yamanlar cehennemde urun tavır, İmanhızlar tamukta mengi kalır. Evveli Mevlan hurar öldün mü deyip, Minin Mevla ikanımdı bildin mü deyip. Ölmestey bulup yürüydün öldün mü deyip, Mengelik tarlahitka kirdin mi deyip. Rahan minin atım gazap dini, Minde var bisar adam kildin mi жазып dini. Yavabındı birasın yalgız dedi, Kurşununda kan salay adık dini. Rahan minin atım kabir dini, Minde var yılan sayan sağır dini. İmanlı kul yavabın birir dini, İmanhız kul gazabın kurur dedi. Tutkan hoğun urdanı fıtır birin, Bıl ayda yalgan aytmay doğru yürün. Burungu günahlardan tövbe kılın, Emagat kulak alıp tınlabını. Orada tutmağanlardan eylegeyler, Tamuktan urtahına beylegeyler. Türlü türlü azap bilen kıynagaylar, Her yağınan yılan sayan seynegeyler. Fıtırhız uradanın faydahı yok, Bu hülden urada bilen bir kungli yok. Tutham da tutmaham da bir gamım yok, Uradala müminlerden kungli tok. Mekkele bir öy var min derece, Hudayım nasip ithin bir kurerge. Devletigiz arta turhun irta kise, Kulak halıp tınlavını ibay bise. Kaşığızdan karalığı Kağba yolu, Yüzügüzden kızıllığı Yusuf nuru. Yüzügüzden his gitmehin iman nuru, Ağalar kulak halıp tınlavını. Ramazan kaydan geldin bu baylarga, Kim kelip kim gitmegen bu aylarga. Hudayım imanımızı nasip etse, Kirerbiz uzmaktağı her aylarga. Ramazan köptür bir ay tırgay, Niyetigiz bu ayda kabul bulgay. Yakşı yaman kılmışın bu dünyala, Ahiretke varganda hadir tırgay. Muhammed ümmetine yaşa Ramazan. Ramazan aytkanım tamam buldu, Dalala kakşağanım yaman buldu.